Халӑх историйӗ, унӑн аваллӑхӗ кирек епле вӑхӑтра та кӑсӑклантарма пӑрахмӗ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗнче вырнаҫнӑ авалхи хула таврашӗ шӑпах та пирӗн йӑх-несӗлсен пурнӑҫне, халӑх историне упракан вырӑн. Паян кунта археологи ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Студентсем практика ӗҫне тухаҫҫӗ, шкул ачисене те ҫав историллӗ пулӑма явӑҫтараҫҫӗ. Аслӑ Таяпа ялӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Аслӑ Таяпа ялӗ ҫывӑхӗнчи хулана ӑсчахсем 1948-мӗш ҫулта чавса тӗпчеме пуҫланӑ. Пуҫласа Мускав тӗпчевҫисем Алексей Смирновпа Герман Федоров Давыдов кунта ҫурт вырӑнӗсем тупса палӑртаҫҫӗ. Паян ӗмӗрсем каяллахи хула пирки ӑна ҫавӑрса илнӗ валпа ҫырма вырӑнӗ ҫеҫ аса илтерет. Ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх, хула таврашӗ вунна, вунвиҫҫӗмӗш ӗмӗрсенче никӗсленнӗ. Атӑлҫи Пӑлхар вӑхӑтӗнче ҫын вӑйӗпе тунӑ валсем ҫеҫ 10 метр ҫӳллӗш пулнӑ теҫҫӗ. Паян тӗп пуянлӑх 100 айӗнче упранать. Кӑҫалхи экспедицинче те чылай сумлӑ хатӗр-хӗтӗр тупнӑ. Ҫав шутра авалхи мунча таврашӗ те. Тӗллев лартатпӑр. Ҫак пӗтӗм ӗҫсене ирттернӗ Смирнов, Федоров Давыдов та эпир ӗҫленӗ ӗҫсене тӗпчев ӗҫӗпе кӗнеке кӑларасшӑн. Пӗтӗмлетӳ кӗнеки пулать вӑл ҫавӑн пек ҫавна евӗрлӗ кӗнеке. Ҫапах та кӑҫал эпир малтан чавнӑ 16-мӗш раскопра эпир унта тупрӑмӑр канав, ров, авалхи, чи авалхи хулан территорийӗ пулнӑ пӗчӗкрех. Халӗ вӑл 26 гектар, унччен вӑл пӗчӗкрех пулнӑ. Ҫав хулана хӳтӗлемелли ров, ну, чӑвашла канав теме пулать ӑна, вӑл хӳтӗленӗ пӗчӗк территорие. Ӗҫсене пурнӑҫлама хӗвел хӗртсе пӑхни те чӑрмав кӳмест. Икӗ эрнене яхӑн кунта Тутарстан тӑрӑхӗнчен килнӗ студентсем те вӑй хунӑ. Паян вара хамӑр тӑрӑхри хастарсем те ӗҫе малалла тӑсаҫҫӗ. Камӑн алӑра кӗреҫе, камӑн вара ятарлӑ приборсем. Тӗслӗхрен, Владимир Иванов ытти чухне 100 чавнӑ пулсан, кӑҫал компьютерпа тата ятарлӑ техникӑпа ытларах ӗҫленине палӑртать. Тӑваттӑмӗш ҫул ҫӳретӗп археологи экспедицисенче уже. Питӗ нумай таҫта та пулса куртӑм, Тутарстанта та пулса та чавса. Кӑҫалхи ҫул кӑсӑклӑ иртрӗ. Тепӗр, ну, мӗн шырамаллине, мӗн чавмаллине чавса пӗтертӗмӗр темелле ку Аслӑ Таяпара. Интереснисенчен эпир мунчана фиксировать турӑмӑр, малтанах чавнӑ та пулсан ӑна малтан фиксировать туман. Ҫӑмӑлрах ӗҫе вара шкул ачисене шанса панӑ. Вӗсен 100 айӗнче тупнӑ пуянлӑха шӑлса, ҫуса тасатмалла. Вӑл шутра тӗрлӗ тӑм савӑт-сапа ванчӑкӗ, выльӑх шӑммисем, укҫа-тенкӗ. Мана кунта килӗшет. Мана ҫаксене пӗлес килет. Ӑҫта миҫемӗш ӗмӗрсенче, ӑҫта, мӗнле тунӑ. Ӗҫӗ кӑшт ывӑнтарать, но интересно. Кӑмӑл-туйӑмсем лайӑх. Тупрана кайран тирпейлӗн номерсемпе палӑртса ҫатӑрка хутаҫсене вырнаҫтараҫҫӗ. Каярах вӗсене лабораторисенче тӗпчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.